Nō te pō nei i whakahaerehia ai he taiopenga whakanui i a Matariki, ā, ko ngā tohunga waiata o Ngāti Kahungunu i whakatairanga ake rā i te kaupapa. Ko Ngā Tukemata o Matariki te ingoa, nā Tony Huata te taiopenga rā i hautū. Ko te mana o te whenua, ko te mana. He kaupapa whakakotahi. Tautoko, tautoko ki ngā rangatahi, ngā tamariki, ngā whānau, ngā kaiwaiata, ehara he whakataetae, he whakanui. Koinei te pō whakanui i ngā kaiwaiata o Ngāti Kahungunu e kīia nei ko ngā tukemata o Matariki. E toru ngā kōpae i whakarewaina, ko Tomokia nā tēnei o ngā kaiwaiata Māori rongonui a Tony Huata, me te kōpae The Wagner Brothers, He kōkiritanga nō ēnei tuakana teina. Ki a au nei, he rerekē ki ētahi o ngā kōpae waiata Māori i te mea o ētahi kei te noho ki roto i te pōuri, kei te āhua serious kē hoki ētahi o ngā waiata. Tuia ki tērā ko te hiahia o te tokorua nei kia torotoro rāua ki te pāpaka a Māui, māhora atu ai i ō rāua waiata. Kei te hē hoki māua ki te whakaatu Kia rongo ā-taringa nei ngā tāngata kai reira e noho ana ki te reo Māori. He wawata mō tētahi, he oranga mō tētahi atu. Kua waiatahia kētia e Tauni Huata ana waiata ki Ahitereiria, ā, hei te tau nei ka ahu pērā atu anō tēnei uri o Ngāti Kahungunu. Tuia ki tērā, he tipatere atu ki Haina tāna e kōkiritia nei i te mutunga o tēnei tau. Ēngari mō te wā nei kei te aro pū tana titiro ki te ahi kā o te kāinga. Ko te kaupapa nunui, te kaupapa matua mō te pō nei ko te whanaungatanga. He kaupapa mō ngā tamariki, mō ngā pakeke hoki te painga atu. Heta Gardner, Te Karere.